Bankada opozisaun Fretilin iha Parlamentu Nasionál husu governu da-sia atu hasa'e taxa para bele minimiza tiha volume fuma iha Timor-Leste. Deputada husi bankada Fretilin, Nurima Alkatiri, iha nia intervensaun iha debate orsamentu retifikativu tinan ne'e ba faze espesialidade kuarta-feira semana ne'e iha Parlamentu Nasionál. Tuir Nurima, fuma sigarru bele estraga saúde públiku, liuliu komunidade iha territóriu laran tomak. Tanba ne'e husu governu atu hasa'e taxa tabaku iha Timor-Leste, nune'e evita fuma sigarru. Atu defende Covid tenke mós hanoin buat rua. Ha'u ladún konkorda ho redusaun impostu ba tabaku. La'ós problema fumadór versus não fumadór, maibé se ita haree ba kontrolu kontrabandu, la'ós hatún ka aumenta impostu mak influensia maka'as liu. Maibé Estadu, governu, mak tenke reforsa servisu ne'ebé atu kontrolu kontrabandu iha fronteira. Reforsa liuhusi rekursus, ekipamentu, formasaun ba staff, ba funsionáriu sira ne'ebé servisu iha área ida-ne'e, atu garante katak kontrolu iha fronteira ba kontrabandu tabaku no kontrabandu produtu sira seluk la konsege tama ho maka'as hanesan agora. Segundu, Estadu nia funsaun maka atu eduka povu, no atu garante bem-estar povu. Sé mak fuma ka la fuma ne'e desizaun ida-idak nian, maibé la'ós Estadu maka atu haree se, atu providensia katak produtu ne'ebé ita hatene la di'ak ba saúde, atu bele iha asesu fasil liu ka lae. Se ita hatene katak tabaku la di'ak ba saúde, ita tenke eduka ita-nia povu. Entretantu, deputadu Antonino Bianco dehan, Fretilin la konkorda governu hatún taxa tabaku iha Timor-Leste, tanba se lae bele aumenta númeru fuma iha rai ida-ne'e. Resta tanba ita sei moris atu hanoin malu. Ha'u la'ós kestaun de proibe ema atu fuma, ne'e regras, ema ida-idak nia direitu. Só ke ita iha ne'e respeitu boot ba Primeiru-Ministru katak ami mós defende povu hotu katak labele moras. Agora, ha'u-nia proposta ne'e mak ha'u ladún konkorda, tanba nune'e. Ho proposta ne'e ita bele garante katak sá ida la tama? Ne'e pergunta. Sé mak atu fó resposta? Entaun, ha'u la konkorda katak proposta ida-ne'e bele hanesan proponente nia hakarak. Lae. Proposta sira ne'ebé ami uluk halo, Prezidente. Tanba ne'e husu ba governu tenke tau regra ne'ebé rigór hodi aumenta tan taxa tabaku iha Timor-Leste, nune'e reforsa seguransa ho kontrola sasán ilegál, liuliu produtu sigarru ka tabaku ne'ebé importa mai. Reportajen Cardenio Alves, Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.